Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Banmandum pujoe tapujoe keu Allah Subhanahu wa Taala. Dan salawat dan saleuem hana tuwoe tieb-tieb watée nyang takirém keu junjungan rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nibak uroe nyoe, geutanyoe akan tamarit peukara nyang ureuëng Aceh ramé, ramé marit, ramé nyang jok saran, seluruh ureuëng Aceh, hana kira peue di Aceh, peue di luwa nanggroe, nyan bagi lôn nyoe saboh hai nyang gét, na hai nyang harôh geutanyoe tarespon, tareact, harôh tajok saboh follow up tentang saran peukara nyoe. Jadi, mungkin ramé lah ureuëng rakan-rakan nyang laén nyang na pandangan. Tapi, nyoe nakeuh bacut daripada pandangan lôn secara pribadi dan cit pandangan dari jamaah, dari organisasi, ya. Karena nyoe hana meulawan daripada peunutoih-peunutoih nyang ka lheueh geutanyoe peugét bersama. Asai nyoe nakeuh peukara nyang gét dan peukara nyang peubagah proses buet-buet geutanyoe, peubagah jeuet tanyoe meugrak dan peutamah keukuatan bagi geutanyoe. Peue peukara nyang tanyoe akan tamarit uroe nyoe? Nakeuh peukara meusaboh. Atau pih nyang kheun unity, persatuan. Bukan. Tentang peukara nyang tanyoe tamarit uroe nyoe, bak watée nyoe, mungkin su nyang phon jeuet tanyoe lôn jok keu rakan-rakan, keu seluruh bansa Aceh, pakon, peue arti, peue definisi meusaboh nyoe kan. Nyang phon meusaboh nyoe nakeuh peusapat keukuatan. Peusapat keukuatan, peusaboh keukuatan. Nyan paleng peunteng. Watée tapeusaboh keukuatan, tanyoe leubeh bagah tameugrak, tameubuet dan takeureuja. Takeureuja, takomunikasi deungon ureuëng-ureuëng laén di luwa daripada geutanyoe. Jadi, dengan kelebihan-kelebihan, kekuatan, dengan momentum kekuatan nyoe, tanyoe jeuet, tanyoe tapeusipreuk kekuatan nyoe dalam dumpeue bideueng. Dalam dumpeue bideueng. Supaya buet tanyoe nyoe menuju ke arah saboh tujuan, menuju ke arah saboh tujuan. Dan meusaboh nyoe cit saboh pertahanan bagi tanyoe. Pertahanan, defense, ya. Pertahanan daripada cobaan-cobaan, pengaruh-pengaruh nyang hana gét dari luwa lingkaran. keupeuntengan bansa Aceh. Jadi, tanyoe jeuet tanyoe tajaga keupeuntengan tanyoe watèe meusaboh. Tajaga keupeuntengan tanyoe watèe meusaboh. Jadi, ka tapageue keupeuntengan tanyoe dan hana pihak-pihak luwa nyang akan cok manfaat. Meunyoe tanyoe peucah, ramé pihak luwa akan cok manfaat. Karena dumpeue peukara peue ha meusaboh, ha peue bicah, ha meucre-bre, nyoe beuceurita teuntang keukuatan, power. Padahai ureueng meucre-bre dalam pikeran awaknyan teutap na power atau keukuatan atau keukuasaan, ya. Cuma beda jih, keukuasaan nyan dipakai untuk nyang hana gèt atawa untuk nyang gèt. Tapi watèe tanyoe meusaboh, deungon meusaboh nyoe, jadi keukuatan tanyoe jeuet tangui untuk nyang jroh, nyang gèt, nyang meumanfaat keu bansa Aceh. Tajaga keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan internal, keupeuntengan tanyoe deungon ureueng luwa, tanyoe jeuet tajaga. Jadi, contoh tapeugah kan, contoh tapeugah. Di saat bak watèe antara thon, mungkin taboh laju thon 76, ya, sehingga di saat thon 90. Ha, thon 90 di saat bak watèe wali almarhum Teungku Syik Tiro Hasan Muhammad mantong